My ability is very limited. So. Yeah, we've been discussing about it. So I would like to summarize, but you would like me to translate it. So let's see what happened. Can we make it? Actually, Oh, okay. So this is your. And how do I move it? Back in and then. Okay. Right. Okay. Yeah, you need this one. Yeah. Okay, never mind. Hi there. I'm not used to give lectures in such formal settings, so hope it becomes more of a conversation than a formal lecture. I always like to interact with my audience, and this is what I hope to do today. The topic is their self, but it's mostly, I'm not really going to answer that question. I'm going mostly to talk about how to think about that question from a particular angle. So what interests me today is not whether there is a self or not, because there are so many different aspects to that question that we can come up with many different answers. What interests me today is how to think about that topic, particularly from a Buddhist perspective, because Buddhists do talk about no self. And so there is a question, what is the self that Buddhists are negating or deconstructing? And I want to talk about that topic and how to approach that topic from a modern philosophical perspective informed by the language of cognitive science and maybe psychology. ก็คือประเด็นแรกเลยที่ต้องเน้นย้ำก่อนนะครับก็คือผู้ที่จะมาฟังเสวนาเรื่องนี้นะครับเราบอกว่ากลับไปจะรู้เลยว่าเซลล์คืออะไรเนี่ยนะฮะก็ต้องอาจจะต้องมีกว่านะครับเพราะว่าอาจารย์แบรนด์บอกว่าเขาไม่ได้ต้องการที่จะให้คำตอบที่ชัดเจนนะครับว่าเซลล์คืออะไรแต่ในทางปรัชญาแล้วเนี่ยเรามีวิธีการใดที่จะตอบคำถามนั้นได้บ้างนะครับโดยอาจารย์ไดฟัสแน่นอนคือเขาจะเสนอแนวทางหนึ่งในการแก้ไขปัญหาเรื่องเซลล์นะครับผมขอพูดตรงนี้ก่อนว่าผมจะไม่แปลคำว่าเซลล์แต่คือแน่นอนคือไอ้คำว่าเซลฟ์เนี่ยมันเป็นคำที่กว้างมากนะครับแต่มันคือการหาตัวตนอะไรบางอย่างนะครับมันรวมหลายๆประเด็นทางปรัชญาไว้นะครับก็คือเรามีอยู่หรือเปล่าตัวตนของเรามีอยู่หรือเปล่านะครับก็คือโดยเฉพาะที่สำคัญแล้วก็คือวิธีในการแก้ไขปัญหาของอาจารย์ไดฟัสเนี่ยเป็นมุมมองทางพุทธศาสนาแน่นอนอยู่แล้วนะครับครับผม So this is the topic that can you make it? Just Yeah. B. So this is topic on your slides. It's topic 2 and 1. I numbered that because that's the way I'm going to proceed. I'm going first to talk about topic number 1. And then I will conclude by talking about philosophy in a global context. Yes. Okay. So, yes. Okay. Thank you. Okay. So, how to answer the question whether there is a self? That's what I want to talk about first. So, the question of the self can be thought about from many different points of views. For example, we could follow traditional Buddhist thinkers and see how they dealt with the question. We could also look at the debate in India between the Buddhists who were proponents of the self
that might surprise some of you, but actually probably the biggest school, or one of the biggest school in Indian Buddhism was what it's called Pudgalavadin Samitiya, and this was a very important school in India, and they advocated for kind of emergent self. And so you have very interesting discussion in various authors, particularly Vasubandhu, of a discussion between the Pudgalavadin and the other Buddhists who did not accept the self, and Theravada is one among them, but there were many different schools in India. So this would be another way to deal with this problem, or we could, and I'm following my outline here, we could just look at modern metaphysical discussion in analytical philosophy. I don't know how many of you here are philosophy students? ช่วยยก Can มือหน่อยครับ you raise your ใคร hand? เป็นนักศึกษาปรัชญา Oh, okay. Wow. Okay. So maybe you're aware of this, all this conversation in English about modern analytical metaphysics. So this could be the way we could proceed. This is not what I will do. ครับก็คือก่อนอื่นเลยนะครับอาจารย์ไตรภัสก็คือให้ภาพกว้างๆว่าเวลาที่เราจะตอบคำถามเรื่องเซลฟ์เนี่ยเราสามารถทำได้อย่างไรบ้างนะครับโดยข้อเสนอโดยกว้างที่สุดของอาจารย์ไตรภัสนะครับก็คือหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะตามการศึกษาพุทธศาสนาแบบขนบนะครับอันนี้ข้อแรกนะฮะหรือไปดูที่ข้อถกเถียงที่มีมาในประวัติศาสตร์นะครับก็คือเขายกตัวอย่างตั้งแต่ปุคละวาทนะครับซึ่งเป็นแนวคิดหนึ่งนะฮะจนถึงแนวคิดแบบที่ว่าคือไม่มีเซลฟ์หรือว่าซึ่งเป็นความเข้าใจของพุทธเลยว่าเวลาเราพูดถึงเซลฟ์เนี่ยคือมันต้องเป็นอนัตตาใช่ไหมครับเราไม่มีเซลฟ์นะครับหรืออีกข้อหนึ่งคือเราอาจจะใช้ประเด็นปัญหาทางเมตาฟิสิกส์หรือว่าพิปรัชญาของตะวันตกนะครับเป็นกรอบในการศึกษานะครับเพราะฉะนั้นคือมันมีวิธีการหาคำตอบมากมายนะครับตัวอย่างก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับสามารถทำได้ So what I'm going to do is here what I call fusion philosophy. This is not a term invented by me. Some of my friends are fighting over who invented that, but I don't particularly care. The idea of fusion philosophy is, and this is more important, is trying to use Buddhist insights, in this case no self, and trying to formulate them in a way that is congruent with modern philosophical discourse, particularly discourse influenced in this case by cognitive science and psychology. So that's the idea of fusion philosophy, using Buddhist idea to intervene in the modern philosophical dialogue, modern philosophical conversation, in order to present the Buddhist views, which I think are quite interesting and important, and are often lacking in the conversation in the global discourse on philosophy. So here the fusion is going to be between the Buddhist idea of no self and the some of the approaches that we find in different traditions, but particularly phenomenological tradition, West European, Husserl's, Merleau-Ponty, and others, Sartre also. So using some of the vocabulary of the phenomenological tradition and using also some of the vocabulary of the cognitive science to talk about what do we mean when we talk about no self. So what I will talk mostly is not self as a metaphysical entity, but is sense of self, experience of self. Because I'm following the phenomenological approach, I will deal with various sense of self, experience of self, and talk what do we make of this experience of self from a Buddhist perspective
arguing that from a Buddhist perspective, or at least when I mean Buddhist perspective, I am talking about the side of Buddhists that embraced anatta, no self. What do we make of this different sense of self? Which one are mistaken, which one are not mistaken? ครับผมอันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมากนะครับก็คือ approach ของอาจารย์แรฟัส approach นี่เอาจริงๆแล้วมันคือวิถีในการจัดการกับปัญหานะครับก็คือมันมีวิธีมากมายอย่างที่เราในสไลด์หน้าที่แล้วก่อนหน้านะครับว่าการจัดการกับปัญหาที่เราตอบเรื่อง self ที่เราจัดการได้ยังไงบ้างนะครับสำหรับการจัดการกับปัญหาสำหรับผมใช้สำหรับเยอะมากเลยนะเนี่ยของอาจารย์ไดฟัสนะครับก็คือเขาจะเรียกวิธีการนี้ว่าเป็น fusion philosophy นะครับซึ่งไม่ใช่คำของเขาแต่คือมาร์คซิลิวิช What? fusion philosophy Fusion philosophy. You know, like fusion cuisine. So there is fusion I philosophy. think Mark Sidewick Yeah, but they're fighting between Marx and J. Garfield, but that's neither here nor ครับ there. มีคนใช้แล้วนะครับไอ้วลีเนี่ยนะครับ fusion philosophy แต่ในความหมายของอาจารย์ไดฟัสก็คือ fusion philosophy เนี่ยหมายถึงการที่เอาประเด็นปัญหาทางปรัชญาเนี่ยนะครับเสร็จแล้วก็เอามา fusion หรือว่าเอามารวมเข้ากับพุทธศาสนานะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจัดการกับปัญหาเนี่ยคือคุณก็จะมีมุมมองทางปรัชญาเข้าไปอินทูวีหรือว่าเข้าไปแทรกแซงปัญหาทางปรัชญาตะวันตกนะฮะมันเลยเป็นฟิวชั่นนะครับโดยเฉพาะแล้วสำหรับเรื่องนี้นะครับเวลาที่พูดถึงไอ้มุมมองทางพุทธศาสนาเนี่ยนะครับก็คือมุมมองเรื่องโนเซลฟ์นะครับเรื่องไม่มีตัวตนนะครับสำหรับไอ้ประเด็นปัญหาทางปรัชญาตะวันตกเนี่ยมันก็จะตั้งอยู่บนฐานของปรัชญาแบบปรากฏการณ์วิทยานะครับซึ่งอ้างถึงซาร์ตซึ่งเวลาถ้าใช้สาบแสงของปรัชญาตะวันตกเนี่ยเราจะสามารถทำความเข้าใจเรื่องเซลฟ์หรือว่าพูดถึงเรื่องโนเซลฟ์เนี่ยได้หรือเปล่าอันนี้คือโจทย์ของอาจารย์แรฟัสนะครับสรุปอีกทีนะครับเพื่อให้มันชัดเจนนะฮะก็คือมันเป็นประเด็นปัญหาทางปรัชญาตะวันตกซึ่งในที่นี้ก็คือปรากฏการณ์วิทยานะครับปัญหาทางปรากฏการณ์วิทยาเนี่ยมุมมองของพุทธศาสนาที่เข้ามาแทรกแซงคือมุมมองพุทธศาสนาเรื่องโนเซลฟ์นะครับคือมาดูกันว่าเมื่อมันฟิวชั่นเนี่ยมันให้ภาพที่มันเคลียร์ขึ้นหรือเปล่าสำหรับการพูดถึงเซลฟ์และโนเซลฟ์นะครับครับผม So when we're talking about the sense of self, or the experience of self, we have many different senses of self. One of the texts I use in one of my class lists up to 25. I know that as Buddhists we love lists, but I'm not going to go for the 25. But I think this threefold typology of our different senses of self is going to help us to understand what it is that Buddhists are negating or deconstructing when they're talking about no self, right? So this is my typology. It's based on the vocabulary of the cognitive science. Minimal sense of self, core sense of self, extended sense of self. This threefold typology, you can think it in terms of development of a child, of child development, because presumably, I'm not a specialist here, but some friends who do child psychology seem to think that this minimal sense of self starts very early, maybe as early as in the womb, and it's just a sense that there is something happening, that it's not completely dark, but there is something that is happening to a subject, to an I. Now, this is just pure speculation where it starts, but to me it's very clear that at least when the baby is born, that baby is undergoing some experience, right? And that experience is happening to an I, and that's just what I mean by minimum sense of self. It's just a sense that there is something going on for me or for I. And that sense of self is changing moment by moment. It's just a sense of self-awareness that I have in the moment itself.
No, you do each one separately. ครับผม พอกลับไปที่หน้าเมื่อกี้แป๊บหนึ่งนะครับก็คืออย่างนี้ฮะคือทีเนี้ยไอประเด็นที่สำคัญนี่ก็คือไอ metaphysics sense of self ที่ซึ่งเวลาที่เราพูดถึง self ในลักษณะที่มันเป็นแก่นแท้นะฮะอันนั้นคือ approach ซึ่งอาจารย์เดรฟัสคิดว่าจะไม่ไปทางนั้นนะครับดังนั้นในหน้านี้นะครับก็คือจะเสนอสามนิยามกว้างๆนะครับของเซลฟ์ที่ได้รับความนิยมณปัจจุบันนี้นะครับโดยมันเป็นคำศัพท์ที่มาจาก cognitive science มีคนแปลว่าประชานศาสตร์นะครับผมก็ไม่รู้ว่าประชานแปลว่าอะไรนะแต่ก็คือเป็นการศึกษาเกี่ยวกับไอตัว cognize นะครับผมไม่ช่วยเลยใช่ไหมทีนี้นะครับไอประเภทแรกนะครับก็คือ minimum sense of self จากที่เมื่อกี้นะฮะก็คือถ้าสมมติว่าเราไม่คำนึงถึงเซลฟ์แบบที่มีแก่นใช่ไหมฮะคือคุณนึกถึงว่าเฮ้ยมีตัวตนจริงๆเนี่ยคือถ้าอย่างนั้นคำอธิบายเซลฟ์จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งโดยสิ้นเชิงนะฮะก็คือมันมีแก่นตัวรู้อยู่ใช่ไหมฮะทีนี้พอเราไม่เอาตัวรู้ปุ๊บเนี่ยเราจะมองเซลฟ์ได้อย่างไรบ้างประเภทแรกก็คือ minimal sense of self อันนี้มันติดกับอะไรอาจารย์เรฟัสเล่าให้ฟังว่าพวกchild psychology หรือว่านักจิตวิทยาที่ศึกษาเกี่ยวกับเด็กและพัฒนาการเด็กนะครับเขาถกเถียงกันเรื่อง sense of self หรือว่าการรับรู้ตัวตนของตัวเองที่เกิดขึ้นตอนไหนนะครับมันมีเถียงกันตั้งแต่ว่าเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนที่อยู่ในครรภ์นะครับ เพราะฉะนั้นคือมันเป็นทัศนะซึ่งยังถกเถียงกันได้ แต่ว่าตัวนิยามของมันที่รับรู้ร่วมกันก็คือมันคือประสบการณ์ซึ่งรับรู้ณจุดนั้นนะครับคือไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ได้คงทนถาวรนะฮะเหมือนกับเซลฟ์กับเป็นแก่นที่ผมพยายามที่จะเน้นว่าอาจารย์ไบฟัสเขาไม่ได้คิดว่าเซลฟ์มันเป็นอย่างนั้นนะฮะ minimal sense of self มันคือประสบการณ์ It's an experience of self, right? Sense of self. ครับผมครับคนหนึ่งที่นึกได้เลยก็คืออลิสันกอปติงนะครับคือเขาก็ศึกษาเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ Okay, core sense of self. So, core sense of self is a different sense of self that we have, and I put here a few characteristics. It's a sense of self as a bounded entity, an entity with boundaries, meaning the minimum sense of self doesn't need to have a sense of boundaries.